Oke, seekor kerbau betina sudah dipotong. Oh, tibollo malam mana bale? Ala komi papan damai saba' kassi-kassi te diong, ba'tuanna raka, pitu raka, tamane pa rekke do nindu pa, tare mangira do. Papan da gudang. Atau di siapa keturun itu nih? Sana pakai pala itu tidak nak kasiran deh. Mantap itu. Bagaimana, Pak Pendeta? Luar biasa. Hari apa? Hari pertama, hari apa sekarang? Hari Sabtu, tanggal 20. Maksudnya, dalam prosesi adat ini. Dalam prosesi ma'karudusan dan ma'puli. Sekaligus diawali dengan ma'pasa' tedong. Iya. Ma'karudusan artinya? Ma'karudusan dia ditanda bahwa hari ini sudah meninggal. Ya, dimulai acara ada' to mate toh. Iya, iya. Oke. Iya. Jadi, makasih. Seekor kerbau betina dipotong. Seekor kerbau jantan. Iya. Jadi ya te papan dari ini, dan yang kita ini te sama-sama kita harus makasih. Yo. Mana tu? Siap-siap kuda, ada yang Wawancara ya? Jagonya ini dari Sangatta. Dari Sangatta, iya. Anak Sangatta. Kembar. Kembar dari Sangatta. Nanti ta sudah lah tahun 70-an di bawah ada nasi tirau nasi manusia kita. Jadi kami BPJS Kesehatan, nanti basuh gigi mau dulu. Basuh gigi. Mari kita basuh gigi deh, Seren. Apa kita nak buat? Enak basuh gigi deh, Seren. Keluarga kita udah silanan. Oh, silanan lihat. Silanan Gandang Batu. Aku mana ki pun bisa, Pak. Aduh. Si Puan na lipat, saya pernah sikat gigi. Iya. Tak mau tarik, apa kan tu deh, Seren? Saya pernah, anu, lo dia alat tu, aduh. Oke. Masola. Masola, istimewa. Oke. Iya, apa mau presiden? Satu, oke, enggak apa? Iya, Bio. Dah, sana. Bio. Oh, Bio, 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 Bio. Bio sola si kembar to. Ya. Bio ya. Kamu itu kita ketemu. Bukan ya, ini itu dulu, bukan ya. Nah, iya, ini nih. Bagaimana pelaut? Karena sara susi te mai koyo ndio matamang, sementara to majamalan. Berarti si ambe na panen tu tama badong. Itu joe, mana jam itu ini to. Yo. Mana Pung Yudi manarang ma'badong, maleo malakon to anu jo, ya dila sola ne pande dolo komando. Ya, Bapak Ela. Maya aku taku sama badong, na maleo duka na tama do. Yo. Maya aku tama. Badung, eh. Oke. Bapak Ne' Pande, male ko Ne' Pande, tapamula-mula situ dia lande sola sini ada le. Oke. Sara'na to manarang na, sara'ta na tang la misan. Wah, ini dandangan baru ini. Guys, dandangan baru. Harganya. Weh, umba dirassak tondokta sola bali banuanta. Dandangan baru. Harga 7 juta. Inde kota Tandung Bating tapana'ta rio-rio. Oh, mena pande, ini berapa? Apa la kusorong te mipamula-mulai. Inde. Yo, apa mo itu paling di lama lalu itu kita tondok. Tahu saya tu, apa dong? Pokoknya tokesan lebani. Oh, anu bang kita manggil kita dulu, mataloma badong. Oke lah, ya, badong. Zaman tadaku kellonen, na pada diposara' bang siapa itu? Paling semangat ke ma'badong ke, ya, te mai panakanna sia anakanna te mai. Na umum, na tama nasang tu ma'badong. Male ko mai, tama ma'badong. Eh, Ne' Pande. Woi, tabe' te rante kalua' sola tandung kalonara. La kiola pamambami, la kiso'ba parantei. Apa ku baru dulu berapa ya? Odo randanna kenai sola biring salia. tondok sola tangdanna pangalion. Inang senga' ke to senga', inang laen ke to laen. Kombong pare pulu'. Ah, na senga' ka dipadona te, na senga' dipajona ko. Iya, dipado, dipado, dipado. Ya, mari kita nih. Sanganna manna mulalu ngurrampoi ri tondona. Tingake to mamma' tedong, to kumorrok karambau, malulurran te naola mati tombang napolalan. Mati tombang napolalan. Satu grup. Bawa koordinir Pong Pande dengan Pong Ila. Bayu pas lagi, Bayu Group. Dengka buntu tang nalaga, tane te tang napennari, lombok napenunu, tane te nasuru-suru. Tane te nasuru-suru. Tane te nasuru-suru. Kanna tedong tunuanna sola santing pebalunna. Oke, ya.